Tripura hasteni joto loku chini borok hindi borokni borok hindi joto manai sanjana no chuba laika bo o cancer bemar je manjagui tongmani oboni treatment kaham khlai manui hamui phainani ungtun hinai fia ba poila hingke bono Mumbai talangkha Mumbai talangmani yagulo arsakobo treatment rekha treatment reoi agoi je rang lukurok thumui chubaui rohmani o rang rok bebang no pai thangbai ka tei buma bufani yagobo je tongkri jotono pai sugui thangbai ka hingke arsako tongui tongnani bo possible liya tamni hingke a hospital je sikjora tongui tongo amsuk jora no bill bo kaui tongnai lakh haini bagui tei sa Tripura hasteo kifilima phaika tei abo kahai hini khnaui Tripura hasteni joto lukurok tei borokni borok bosongrok bo ok news rongno eba koktoma rongno khnaui belai kino bukha dukho nangjak khatami hingke abo hai khokjak khoknui joto kha nangjagui chubaui rohom phanse abo haike kifili phainani nangkha teisa Tripura sa lukurok kha thonui urnang laikha sanjana no jesaki phano hamrinani bini o bemano jesaki mano hamrinani nangnai bini o chirikma khorang kha khnaui joto lukurokni bukhaono kosto nangkha abro hingke bukha thonui joto lukurokno bazar hati tei para o thangui kwbangmano donation collect khlaika tei kwbangma borok bo online tibo rang horlaika borokni arjagao da pohorni arjagao da bisalni arjagao tei kwbangma content creator rok tongo borokni QR rok bo thangui borok bo kwbangmano chubakha jemon content creator borokni bumung ta amsuk sanani thanglia kwbangmano tongo bebangno borokno thangui chubalaika baksikeba social media o nukjagui chubakha baksikeba nukjakya aba haibo tongo tobe kwbangma borokno bono chubalaika khorok sapano chubaya aba hai kwrui kwbangmano para o thangui boni bagui rang collect khlailaiui borokni nago thangui porjonto chubaikha haike borokni yago rang kwbangmano wngkha o rang bai sanjanani treatment ni bagui hamui phaimanano amsuk rang collect khlaimankha hingke o rang collect khlaimanma bai borok teisa haino hai thanglaikha treatment rinani bagui sanjanano fia ba Mumbai thanglia abro hingke Bengaluru bo cancer hospital tongo hini khosmankha tei abo haike no Bengaluru bo chini kwbangmano Tripura sa lukurok tongo borok hingke buinobo chubao buinobo taio abo hai hingke borokni chubai no borok bo lamsokha chini sanjana bukhuk ta pohor da bisal tei borokni parents rokno tei borokni chubachu tei borokni lamsokmung bai arsako borok tonglai akoi Sri Shankara a cancer hospital o arjago talangmani yagulo cancer hospital arjago bono nargani nailia tamni hingke bini je saksori health rok belai kino critical condition o klaijak bono hamrina phano hamrimania amo kahai 10% 20% abo kahai se banjinani tongsu tei bini bwskangni je organ tongmani abo bo 50-70% abo kahai no thangui paijak tei boni tumor bo tongo tei kwbangma bemar abo kahai sai sabaya tei abo kahai borokni aro nargnani soilia kubuni hospital o refer khlai horka aboni yagulo no belai kino dukho nangjaklaika da pohor tei da bisal song tamni hingke borok amsuk buk sanjana no borokni monai borokni bwsa haike wansuk borok chubanani jesako mano hamrinani hinai thanglaimani tei asawai thango atsako thangka hingke tei rang tabuk hingka hingke kulugya anglak je lukurok chubamani abo baino tabuk hingka hingke hamui manani hinai hasa khusi khlaino thanglaimani fiaba abo kahai ke asamsa news khnai reoi belai kino burkha bai kablaika da pohor tei da bisal tei abo kahai news khnaui chini Tripura sa lukurok bo belai kino khabai laika hingka hingke arjagao hospital kubuni hospital o nairika nairmani yagulo chemotherapy khlairi dihinai sao chemotherapy khlairi nani hingka hingke rang bo thangnai tei aboni bagui tabuk teisa new twist arjagao sanjanani buma bufa chemotherapy khlairi nani bagui gosilia o hospital o tonggui rang bai tongmani slai nogo talangui mote atai phunugui no tonima chasiwano hinai wansulaika mataisi nanghana hairok hinai salai amsuk jora sokphai bo hingke tapor sang kwbangmano convince khlaika kwbangmano koilaika fia ba buma bufa manlia tei abo kahai
bokha dukhu nangjagui amsuk jora sokphai bo nogo tese kifilnani kok sawi amsuk jora chubai bo nogo kifilnani kok sawi da pohor belai kheno dukhu nangjagui bini Facebook page o post khlaika bini bokhani kok te abo hai kheno buma buphani number bo riwi rekha norok joto lokorok bono call khai koidi te convince khlaidi jate kaham kurung khlai ar sakao chemotherapy je doctor rok suggest khlaimani abono phunugui akoi hamui hamthun hamyathun phiaba o chemotherapy no last option abono khlaimnani muchungo te haini bagi joto no koidi te call khlaidi hini number bo riwi rekha te kwbangma borok number rima teibo call khlailaika kwbangma borok koilaika te suggest khlaika o chemotherapy no last option khlainai di o je rang remani bini bagwi no thangthun eba kheba thangai phaikon kun ungya bini sagono thangthun hingke haiki convince khlaimang paithago hangangge tabuk buma buphago sika chemotherapy khlainani bagwi o hospital admit sanjana hangangke joto norok khabai khokbai suri jabadi tamni hingangke sanjana tabuk belakino critical condition amsuk sal palogoi thangmani yagulo bini saksori tabuk teibo kevel angjak hingke chemotherapy khlaimani yagulo doctor rok je suggest khlaimani obormani yagulo bahaibo ungno gangke obo motairong no siwo phiaba kaham no ungthun obo no jotoni siborimo gangke norok sanjana ni bagi paitha tam sanana muchungnai comment section thangai comment khlai salai di lukuno busang thanga tini kok ni kok ngata kok sana thanga ke bo tini lukuno busang thanga no ro sa simili ya jo so o lukuro ni busang ka boro boto nije busang ke boto botana musu ke par khoi rahana musu ne tang nor ni logi wa sudo norok biological buma bufa norok se banen norok asare na hema sing beto norok tag lukuro bo fight khai chude tam ne garo lukuni busang thanga bo tini o lukuni busane bagane tabok lukurong ni suggestion ya video romani pore to sungmono lukurong ni demand botamo o lukurong botamo nai oro chung self no swing one sugai ba sajing sumi decision nai chukliya kaham ni bagane lukurong ni thane bo suggestion kaham no phayo ke ba hamya suggestion dia and ke phano surrender nani box thaya ha o lukuni busano tabok decision to thik no norok se final decision maker ba norok ni thane no final phayo tabok tabok lukurok ni busawo sung lukurok ni suggestion mana lukurok ni suggestion to nakha sung munukha tabok nang sausu 6-7 mas ni bage treatment khlai tamalla moya sung bono saljapona extra basiri mankha amo session bage success tai saljapon sung bono tai salja dunia nugi mankha amo session bage jot quarter success thanai sung munukha busuk jorate lukurok khabrmo bin bage samu khlai tong no o jaga no sung consider mak lai ta bot abok sudo buma bu phani sung salia ne orna sung kasini mak kai botini lukuni sung sang tam ta sara tin boklo sura ni ora wan sa hanlia tok sa hanlia tibra sa hanlia joto se phaibe ka te o jaga o sung jodi surrender ri khanke chini si ekdom kotorma bolum te chude ora luku joto nai tong public ro joto nai tong bor bo saimana mo sung tamo ni amo buma ni thane khna yang lukuro go buma na chaja ge nai and sung ke bono bukhaw chaja ge khairna mo chuya tam ning ke borok jodi chaja ge borok ulta palta kok thalai nai joto borok thaya kono koyekjon ale sanai 100 টা পজিটিভ নি জায়গা কাইছে নেগেটিভ থাইগা ও নেগেটিভ নো কটর মান থাম 100 টা পজিটিভ কামাই থাম বস da song lai mana kun su sto এই আম হায়া বাই চংলাই মানে তো চং হে বাই নিনি বখাও তো মুম্বাই থামলাই না তাবক সং ডিসিশন নাও ইসে নং থানা নাই গসিও তখন নিনি song apps was mai yo হে আমনো খাও বাই নিনি বখাও তামো তো ক্লিয়ার কে সাগরা সিলেছা একদম খুলগি সারি কোনো পা না রাখবে যত খানা মুসুং जों सुं যত সাইমানা মুসুং नों बो कायसा बुमा निनि बखाव बो कायसा बखाव तंगो आशा तंगो सो हाइने बागै जों मोनि बखानो हिलिग्रि तना मुसुं या बाय ताम निगे नों तिनि क खुलगि सालिया बेनि बखा हिलिगिन तंसिनाय आमन बागै साव जे बखाव तंगनि खुलगि सादि गे जिनि बखा हेलेंनाय और जों ताबो फाइनल डिसिजन नाय कोनो सॉल्यूशन थाया बाय साइमोन बखाव तंगो मुंबई थांलायनाय बाय ताबो पॉइंट हे मिनि बखा मुसुया बेकै बयबो साजागौ लांनायबो उंया
Tangni bu khao tamo hin bo se clear na na ba Aku lagi dia. kubo yo tabok ayurvedic rok nei bu suggestion ro horo nei tabok suggestion to kaham no ham ya tabok o stage no log leri thanga je ayurvedic bai singbono bu se tin male tam khai male shuru care en ayurvedic ko pain killer kuri bo je sajagai tongman ti ko sajamani biti ayurvedic kuri ayurvedic ko kasa ko sa habi man ti do samane habi tabok ele peti ko pain killer to ele peti ko tabok chemotherapy khai ko chemo khaibo nok sawo 6 mas sinbale tam khai nei 6 mas tong salsan pore